Byenveni pour swiv nou bann nouvel sports ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan foutbol, dan match Premier League Mahé ki'n zwe ozordi. Foresters in fer viktwar 5 gol lo 1 kont Real Maldives lo Stad Linite. Antretan, depi yer, lekip Red Star Defence Forces in osi byen demar konpetisyon Lakoup Premier League pour bann lekip ki baze lo Mahé. Dan zot premye match yer Stad Linite, sa lekip ki baze Anse Aux Pins ti fer viktwar 1-0 lo nouvo venan dan lig, e sa i Pointe Larue Bazar Brothers. Sel gol sa match ti mete par Noelson Jeannot dan dezyenm lanmwatye. Plis detay atraver sa reportaz Vitana Gabriel. Dernyen fwa ki Pointe Larue Bazar Brothers an zonn ek nwar ti an aksyon dan en match lig konpetitiv ti dan dezyenm divizyon, sa ti pros en an pase. Me pour sezon 2021-2022, sa lekip ki parey son non i dir baze Pointe Larue, i vwar zot akote bann zean dan foutbol Sesel, sa apre ki federasyon in fer serten azisteman. Nou osi lo kote pour nou, staff and panel, nou pe rod en fason ki mannyer nou tyonbo lakoup, akoz lobzektif se sa. Me selman lo kote pour mwan, parey mon'n dir, si ou war sa game menm, i annan ki lafason ki nou ti ankor dan dezyenm divizyon, ou anmenn li dan premye divizyon. E i montre pour dir dan dezyenm divizyon ek premye divizyon, i annan defayans. Me selman lo kote pour nou, nou bezwen retourn ankor lo laplenn, train lo la, donn zot maksimonm leksperyans premye divizyon. Mon krwar nou kapab fer fas avek en bann premye divizyon ki ansanm ek nou. Sirman la, pour zot kapab navige parmi bann elit dan sa sports, i neseser ki zot ranforsi lekip, e sa sezon zot in ganny servis ansyen zwer Saint Michel ek Anse Réunion Hassan Ali, ek ansyen zwer Revengers ek Saint Michel Evariste. La dan sa premye lanmwatye, zot pa ti mal debrouye dan sa match kont Red Star Defence Forces, ki li osi in ranforsi lekip avek le de ansyen zwer Northern Dynamo, Stanester ek Joshua Adeline. Menm si pa ti en foutbol tro eksitan avek aksyon konkret ki ti en pe rar devan gol, me Pointe Larue Bazar Brothers ti kapab tenir zot oponan pour sa premye 45 minit, ki vedir ti napa okenn gol dan sa premye lanmwatye. Apre en premye lanmwatye kot ti napa okenn gol, le de lekip ti konnen ki ti reste zot ankor selman 45 minit pour fer sa diferans dan sa match, e ti Bazar Brothers ki ti menas premye, selman 3 minit dan sa half, Alvin Larue ti'n devret fer pli byen ki sa. Red Star Defence Forces, ki annan bokou leksperyans foutbol premye divizyon, pa ti anvi okenn sirpriz, donk zot ti anvoy tou dan latak a la resers sa gol ki ti pou donn zot lavantaz dan sa match. Me Pointe Larue Bazar Brothers ti oule anvoy en mesaz ki zot pa'n vin vakans dan Premier League. Lo sa free kick, Evariste ti pres pour ouver skor sa match, me bon parad Jérôme Tinguel i fer sir ki i repous danze devan son gol. Red Star Defence Forces ti pran zot letan pour konstri zot latak, e letan sa ti marse, souvandfwa ti danzere pour zot oponan. Isi dan 62yenm minit, se defanser Malgas Yasser ki sov Pointe Larue Bazar Brothers, letan i tir boul dan lipye Graham Catherine e met corner. Sete la ki rezistans sa lekip an ver pou fini, parske lo corner ki ti swiv, leve par Daniel Maillet, Noelson Jeannot i sot pli o ki tou, e keeper Gérard Tirant i ganny bate pour premye fwa dan sa match. Apre sa, lekip an rouz ti pros pour double zot lavans lo en free kick zis avan lafen, me zot pa ti kapab met lo target, donk 1-0 ti skor final, ki fer Red Star Defence Forces i anmas zot premye 3 pwen pour sa sezon. Ki nou premye match pour zwe ek en tim osi ki fek fini mont dan premye divizyon. I ti en match ase eksitan, me Red Star in fer lesansyel e nou'n sorti viktorye. E sa nou felisit lekip ansanm avek bann zwer. Tim parey Red Star, i sorti defet 1-0. Lo kote pour mwan, mon satisfe, selman defet. Ou pa kapab satisfe akoz defet la, oke? Me selman i annan bann sans osi nou'n gannyen, nou pa'n servi. Akoz premye divizyon, si ou ganny enn de sans, se tou ki ou'n gannyen, merit servi. Me selman nou malsanse, ozordi nou perdi 1-0, nou bezwen aksepte sa defet. E zisteman, aprezan nou pran en lot size, en nouvo lekip basketball in ofisyelman ouver lo Praslin, apele Praslin Boys. Sa lekip pe partisip dan konpetisyon Lakoup Land Marine e lannen prosenn zot pou osi dan Lig Nasyonal. Praslin Boys pe osi rod sipor bann biznes lo Praslin. Sete boner lannen pase ki Praslin Boys i konmans zot sesyon lantrennman, sa letan zot ti anba gidans Andy Newell konman zot lantrener. We had one small tournament just to introduce the young boys to the sport. And unfortunately, COVID came in, so we had to take a break because of the standard regulations that govern the COVID. Sete an Zilyet sa lannen ki tou i rekonmanse pour sa zenn lekip sorti Praslin, kot la lantrennman ti trwa fwa par semenn, la preski dir 10 a 12 zwer i zwenn kot bann diferan sesyon, me sa lekip i annan en challenge se ki konsern lekipman. But we have been having a few challenges. For one, equipment like shoes, okay? Before we had a sponsor from Unique Foundation who bought shoes for the boys. And you know that Praslin is a small island, and this is the only team we have on this island as compared to Mahé. So it would be nice if we would really nurture this sport on this island, because I feel, or we feel, that basketball is a sport that is neglected on this island. Praslin Boys pe pran konpetisyon Lakoup Glen Marine dan Pool C ansanm avek MBU Boys e KB Boys, konman sa enn ki pou sirman ed zot e osi byen zot pou partisip dan Lig Nasyonal. So far, we have had a few sponsors. We would like to thank more so the local government, the office of the DA, which has really been assisting us where they could. We have also had sponsors from Unique Foundation, like you said, who bought us the basketball shoes for the boys last year. And we have had some small private sponsors here and there who have been assisting us. Whenever the boys have to travel, they buy for them lunch and breakfast when they're on Mahé. But still, we would really appreciate if we would get more sponsors to come in and help uplift the team. For instance, next weekend we are having them heading over to Mahé. Most of them are still students and they'll be paying for their own lunch and breakfast. But we have sponsors who will be helping. So if we can get more sponsors to come in, it will be really appreciated by the team and the Praslin community as a whole. Depi trwa semenn pase, Praslin Boys i anba lantrener Denis Dodin, kot la zot in travay bokou lo kondisyon fizik, met keksoz ansanm konman en lekip. E ler mon'n pran lekip, nou pe travay bokou lo travay ansanm konman en lekip. Gard sa lekip ansanm, travay en pe lo zot fondamantal, get en pe lo style zwe konman endividyel, lekip, travay lo zot defans, koumsa zot ava pare pour sa konpetisyon ki zot pe al fer. Pour sa konpetisyon li menm, tou zwer moral i anler, tou zwer i anvi ganny bon rezilta avek sa konpetisyon e nou a gete ki arive wikenn. I pa fer premye fwa ki Praslin i annan lekip basketball, zot in deza annan Praslin Warrior ki'n ariv ziska premye divizyon. E la sa bann zwer dan lekip Praslin Boys, i zot lanvi pour ariv pli lwen dan sa spor e demontre ki Praslin osi i annan serten talan kot basketball i konsernen. Training pa mal. Nou pe esey travay ansanm pour esey met en nouvo lekip ansanm, vi ki Praslin Warrior in fermen. Annan de trwa nouvo zenn zwer, nou pe esey koste ansanm, esey aprann zwe ansanm, aprann nouvo teknik, labaz ki petet nou pa annan depi zenn, ou konpran. La i en letan pour nou montre pour dir Praslin i aktyelman ankor annan en tim ki anvi fer keksoz. Akoz parfwa i le ka ki bokou dimoun i dir, bokou zenn i dan lalkol, bokou zenn i dan drog. Nou pe eseye, kapab dir nou pe esey met en tim ansanm, esey relev Praslin lo en lot nivo, kapab dir. E zisteman, dan match basketball ki'n zwe ozordi dan rankont dezyenm divizyon dan kad Lakoup Glen Marine, i annan Saint Louis Saints ki'n bat Anse Royale 58 lo 47. Antretan, aksyon basketball i kontinyen demen avek match zonm premye divizyon kot Baya pou zwe kont Mont Fleuri Dogs, 5h30 lo Zimnaz Victoria. Demen pou osi annan aksyon foutbol, bann match Premier League pour bann lekip Mahé, la Bosco FC pou rankontre lekip Saint Michel, 5h30 lo Stad Linite, e dan Inner Island Premier League demen 4h lo Stad Amitie Praslin, i annan Light Stars ki pou zwe kont Santos FC. Ebyen, avek sa nouvel, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.